Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ke malunga ke nomcimbi umqhudelwano zobanjulwa phaa kwilizwekazi laseMorocco obizwa ukubana ke yi-Transfer Rome. Transfer Room Summit ibanjulwa phaa ke Rabat eMorocco kule veki sizayo kuyo. Maninzi kamaqela ke athaba ayijoyina ke lo mqhuthi okanye ke le nkomfa ebizwa ukubana ke yi-Transfer Room Summit ibanjulwa phaa eRabat eMorocco. Rabat eMorocco kule veki siya kuyo ke baphulaphuli ke sizathu ke saloo nto kukunikezana kolwazi jikelele ngemicimbi ke yebhola yalapha eAfrika, ukuquka ke itransfer xa nifuna ke abadlali ke abakutransfer kwezi timu zonke zaseAfrika, nikwazi into yokubana ke nikhawuleze nibafumane abantu ke abanikhangela abadlali okanye scouts eKaizer Chiefs ke siphume ngobuninzi baso siyokhangela sipha kula mazwe lapha eAfrika. Loo nto ke izabanikeza ilungelo lokubana ke bafane neetimu ezifana neSundowns, bakwazi ukhawuleza bafumane abadlali ke ababalulekileyo ke apha ke Afrika. Umzekelo Stellenbosch sesajoyina phaa sona, sajoyina phaa ngo-October ka-2024 kulaa nkomfa. Yazi Mamelodi Sundowns nasekukudala ke phaa iKaizer Chiefs siya kokuqala ke phaa abafana abadala ke ukuyongena ke phaa okanye ukuyojoyina. Masenze umzekelo eKaizer Chiefs kuthiwa kuzawuhamba phaa iscout sabo ke esibizwa ukubana ke nguTerra Maliwa, umfana omdala ke ekhatshwa phaa kuSporting Director weqela leKaizer Chiefs umnumzana uKaizer Junior Motaung. Ngabo ke abazochophela kulo mhlangano ke phaa eMorocco, kuxoxwa ke malunga lemicimbi ke yebhola lapha eAfrika jikelele kwikontinenti. Kuxoxwa nangendlela kapho ufuna nibe nolwazi ne-information leyo malunga ke neeplayers ezithe zafakwa kutransfer zalapha eAfrika. Itime engangeKaizer Chiefs sibe nalo ulwazi, ikwazi nayo ukuzithola, ngoba ke iSundowns sekudala yona ke yajoyina phaa iqela kule Stellenbosch njengoba sendisitsho nje lajoyina phaa ngo-2024 ngo-October. Kaizer Chiefs ke kokuqala ke yona ke thumela ke abantu ke ukuthi bababheke phaa bawomamela okanye ke bayojoyina kokokuqala ngqa ezimbalini, njengoba ke sitsho ke nomlumzana uMaliwa iscout seqela leKaizer Chiefs sitsho ke nabo kokokuqala ngqa ezimbalini bezonyathela phaa ke. And ke ngoku loo nto yenza lukhulu ke phaa ezintliziyweni zabo, ngoba ke kusho ukuthi ibhola iza kutshintsha napha kuqela leKaizer Chiefs ke kuzoba kutshintsho, ngoba bafunda ukubana ke bafumana abadlali bathe xaxe apha ke Afrika. Uzabe khatshwa ke phaa ngumlumzana ke uKaizer Junior Motaung ke lo mqhudelwano okanye le ngxoxo okanye ke lo mhlangano uzawubanjwa kule veki siya kuyo ke phaa kwilizwekazi ke laseMorocco eRabat ke baphulaphula ke. Injalo ke nani ke ningakaningena nitsho into yokubana ke niyiva njani le meko, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.